Nitang Rampha mipite, a masa penin hih banga note mai-a kong din theihna hunpha hong pia Pasian tung le tuisik a kipan hong kem hong suang ka nu le ka pa tungah lungdam ka ko masa nuam hi. Kei ka min Ciang Suan Lun ahi a, ka pa min S. Thang Suan Mung le ka nu min Niang Khan Vung ahi. Kei ka hih leh Imphal ah piangin ka neu a kipan Sunday School ka na kai a, Imphal ah ka siate hong pahtahna uh thupi le zahtakhuai uh ka sa a, amaute tung lungdam ka ko masa nuam hi. Theihkholh lohpi in 7th May 2023 in Delhi kong tung uh a, Sunday School hong sunzom in ka siate in zong Pasian thu le thuhoih nono hong sinsak in hong pahtahna uh tungah lungdam ka ko hi. Tu-in Sunday School panin picing hong lut ding ka hi a, note makaihna le nong kithuahpihna uh kong ngen nuam hi. Sunday School ah ka siate le ka lawmte tungah lungdam ka ko nuam lai hi. A tawpna pen dingin hih ciang dong hong tunpih Topa Pasian tungah lungdam ko in ka hun kong zo ding, lungdam.